Party lake ningkan phli anta arta avelang. Puvoiphit sitame Karbi Anglong along non ruling party mate BJP atum pen kachedai dong a-party ke la non APHLC. Hello. Ningkan pharo isi suse Congress atum a-party ta non nang-un-edetlo. Non amat APHLC a-party pen ajok non kedobom ruling a-party atum BJP atum anta kamatha abidi jutdet a-party ke Karbi Anglong ke APHLC. Hello. Komat pen ajoklo pulote ilitum asar J.I. Kathar alangli ekejapon a-leadership pen ajoksi pini arni ilitum lapu an aphrang kedoklo. Ningkan throksi-kep plengrok Karbi Anglong ilitum kachinine, ilitum aphan nangkepitang ajakong. Labangso Sixth Schedule alamthe ilitum aphan ningkan throksi-kep ilitum aphan nangkepin. Ilitum a-leader atum kedamtang an election pen kehaitang a-leader atum ilitum aphan la Sixth Schedule alam nangkethan thekji kalilo. Alanglitum methang amat ta chinine pen apotsi bang kopima kethan kapare halaso arjudun rong apot pini itum duk matelo. Karbi Anglong arat atum. Non thekthe-lo, ningkan throksi-kep aphi Arnam Arni ason thakthaksi ilitum asar J.I. Kathar alangli amahang nangtheksi Tika Anglong along, alangli amahang nangtheksi West Karbi Anglong along. Alangli India angkang aman kedo boreng amarsai keklem ahut setame alangli ke IAS officer lo. India along ke kethenei a-service lo. Alangli ningkan throksi-kep aphi alangli service kepatangdet pen aphi netum adet, netum alongri, netum amonit atum birkep na Anglong aso atum mathasi arong arong Sixth Schedule awareness kedamlo. Sixth Schedule lake kopilo pulote ilitum apai ke hilo. Bisar alam nang dak labangso aphi along setame, labangso pathuak along setame, pai ingkai che, mali ingkai che lo. Kopi apotsi kangkailo pulote ladak chainong kechejam detji aphan, rum api kinunjam detji aphan, lapen te dak hanve kechejam detji aphansi alanglitum la kangkailo. Ilitum setame lapusi pai kangkailo. Ilitum kacho-e kachoso aham aphoson an itum kecholong pen meji aphansi pai chingkai puji. Setame ningkan throksi-kep itum Karbi Anglong along itum aphan nangkepitang a-Sixth Schedule labangso ajakong ilitum kachechinine pen apot pini arni itum chethekdamlo, lake keche keklang ata nangjamlo, lapen patumi hem pen itum hadak neli homosti along Lumbajong along tame nelitum bor Langpher, Langpher pi pati nelitum meeting pen damlo, Bihari ke-ong, so kali, Bongali ke-ong, so kali, halaso alongsi nelitum lam thanlo. Nangtum Bihar pen kevang atum, West Bengal pen kevang atum, nangtum ladak ke nangjam longle pu alam. Nangtum aphan nangkelang selen kali. Seta lake aron alam, constitution alam. Lake constitution along, aron along ketok alam. Laso apotsi nelitum nangkipu alam he-ak pen sada han tekang longlo. Ilitum amonit atum non pen jaiponglo tame, itum sakuri longle pin, tovar longle pin, contract longdunde pin, ajat avarsai ta longdunde pin, longle amo ta longdunde pin ta BJP along jangdundunle jangdunle, jangdundunle jangdunle. Di, laso atum komatlo? Sokadi. Oh. Ale, ale lo, ale jangli. Ha. La jangli karbar lusuripo. Cheplak nang lagi. Lasi, ide, kosonsi itum kecherai kom nangjima, hala aphansi matha nangji.